Níor mhaith liom mo chloigeann a chur síos i rith an ama anseo, dhéanfaidh mé iarracht a bheith níos airde anseo le mo chloigeann. Ok, go mbeannaí Dia daoibh uilig agus go raibh maith agat a Chiaráin as na foclaí cineálta sin ar mo shon agus a chathaoirligh agus a údair, a Ursula agus na daoine uilig atá i láthair anocht. Tá fáilte romhaibh uilig. Chuala muid ceol iontach ansin ar ball beag ó Colleen agus Martin, sílim an t-ainm a bhí ar an fhear eile. Agus mothaím go bhfuil an leabhar beagnach seolta anois ag Ursula, labhair sí chomh maith sin. Bhí sin iontach maith ar fad, Ursula. Agus sílim gur dhíol tú an leabhar go hiontach maith ar fad ansin. Beidh seo beagáinín níos doilíche agamsa, it'll be a little more intense perhaps and a little bit more difficult in places, so I would ask you to bear with me a little bit. If you have any problems you can even ask questions. Ok, tá áthas orm a bheith anseo anocht, i gcás ar bith, dála an scéil, labharfaidh mé Béarla agus Gaeilge, idir an dá theangaidh, sa tslí go mbeidh sibh ábalta mé a leanstan, that you will be able to follow me. Tá áthas orm a bheith anseo anocht leis an leabhar Cú Uladh le Réamonn Ó Ciaráin a sheoladh. Seo an tríú leabhar, mar a chuala sibh b'fhéidir cheana féin, le Réamonn. Ar an laoch mór Ultach Cú Chulainn, a bhfuil sé de phléisiúr agamsa a sheoladh. Ar ais arís is é Dara Vallely atá freagrach as an ealaín iontach atá insa leabhar, agus Wendy Dunbar as an dearadh, rinne sise an dearadh don dá leabhar eile chomh maith. Is é Brian Ruttledge a rinne an ghrianghrafadóireacht. This is Raymond's third book on Cuchulainn, with paintings and images once again by the renowned artist Dara Vallely. Laoch na Laochra was the first book, a retelling of the Cuchulainn story in modern Irish. Cuchulainn, Ulster's Greatest Hero, was the second one, an English version of the first. The third book, the one we're launching here tonight, Cú Uladh, is a shortened version of the first book, or of the other two indeed, and is geared towards the younger reader and the adult learner of Irish. It's appropriate that the story should be presented in this way to a younger audience because Cuchulainn is the young brave hero par excellence, a superb fighting teenage machine who single-handedly defends his land of Ulster against the men of Ireland when his own people are in a state of debility and weakness. Despite his semi-divine nature, he is, however, all too human. He suffers the pangs of love, and in fulfilling what he considers to be his duty and honour, undergoes the anguish of having to kill his closest companions and friends, not to mention his own son. Is laoch sárchróga é Cú Chulainn, agus ní hiontas é suim fá leith a bheith ag daoine óga ann. Is maith mar sin gur chinn Réamonn ar an scéal seo a chur in oiriúint don léitheoir óg agus do dhéagóirí. Tá sé dírithe fosta ar fhoghlaimeoirí fásta. Tá an dá leabhar eile dírithe ar an phobal i gcoitinne. Tosaíonn Cú Uladh amach leis na foclaí seo a leanas. Chuidigh na laochra is fearr, na filí is binne béil agus na saoithe is críonna i gCúige Uladh le tógáil Shedanda. Líon siad a intinn óg le scéalta fán Chraobh Ruaidh agus fá Eamhain Mhacha. Tá an tús sin iontach fóirsteanach fá choinne leabhar don léitheoir óg. Bheir sé greim láithreach ar aird an léitheora agus cuireann in iúl an tábhacht a bhí ag óige agus ag tóigeáil Chú Chulainn le é a mhúnlú ina laoch cruthanta níos moille anonn. Cuireann an leabhar síos ansin ar na héachtaí iontacha a rinne Cú Chulainn agus é fós an-óg, a chuid mac gríofartha mar a thugtar orthu. A chéad lá in Eamhain Mhacha agus mar ar ghlac sé airm, an scéal clúiteach fán dóigh ar mharaigh sé cú mór fíochmhar, an gabha Culann agus. a fuair sé an t-ainm Cú Chulainn nuair a thóg sé áit an Chonn. Mar a chuala muid, Séadanda an t-ainm a bhí air roimhe sin. Tá cur síos ann fosta fán chéad mharú a rinne sé agus tá an scéal tragóideach ann fán fá mharú a aon-mhic féin, Connla nó Connlaoch mar a thugtar air ins an leabhar seo. Ní raibh Connlaoch ach ina leaid óg, gan é ins na déaga fós, nuair a mharaigh Cú Chulainn é. Anois bhí an scéal seo fá dtaobh den dóigh ar mharaigh Cú Chulainn a mhac féin, bhí an scéal seo beo i dtraidisiún béil, i bprós agus i bhfilíocht araon, anuas go dtí an 20ú céad seo in Éirinn agus in Albain. Agus is léir go raibh an-tóir ag na daoine air. Bhí sé beo beithíoch, cuirim i gcás, i Rann na Feirste, nuair a bhí mé féin ag freastal ar an choláiste ansin, agus chuala mé Micí Sheáin Néill á aithris go minic, scéal Chú Chulainn. Tógadh síos leagan fosta ó Shéamus Mac Grianna atá ins an leabhar Cú na gCleas, a chuir Séamus Ó Searcaigh le chéile. It is a particularly the story of how Cuchulainn killed his only son is a very poignant and tragic tale. A story of patricide, known internationally from stories such as the Persian Sohrab and Rostam and the German Hildebrandslied. While Cuchulainn was in Scotland learning martial arts from the female warrior Scáthach, Scáthach's sister Easter Aoife came to him and became pregnant by him with a son. Before leaving, he gave her a thumb ring, telling her to give it to the boy when it fitted him, and that he should then seek out Cuchulainn in Ireland. He also told her that the boy should not give his name to anyone and should not shun single combat. When the now seven-year-old Conlaoch arrived in Ireland, he spent time for performing remarkable feats and then defeated many of the best Ulster warriors in single combat, including Conall Cernach, until word was sent to Cuchulainn, who was in Dundalk or in those in the whereabouts of Dundalk. The boy refused to give his name, and Cuchulainn himself embarked in single combat until Cuchulainn finally used the Ga Bolaga to kill him. This was a most deadly weapon, and Cuchulainn was the only warrior to learn how to use it from Scáthach. An bhfuil an leabhar agat sin tá sin sin léifidh píosa sin. So seo mar a leanann an scéal ar aghaidh in athinsint Réamainn. Tháinig Cú Chulainn ón uisce aníos agus rug greim ar an Ghá Bolga, arm nach raibh ach é féin cleachta leis. Scaoil sé leis an ghasúr é agus tháinig a chuid ionachair amach thart ar a chosa san uisce. Is ansin a chonaic Cú Chulainn a fháinne ordóige ar an ghasúr agus thit a chroí go híochtar a bhoilg. Tá mé críochnaithe, arsa Connlaoch, mac Cú Chulainn. Rug Cú Chulainn greim ar a mhac agus tharraing chun a chroí é agus d'iompair ar ais chuig na hUltaigh é. Seo é mo mhac, ar sé leis na huaisle. Baineadh stangadh astu. Tá sé fíor, arsa Connlaoch agus é ag dul i laige. Dá mbeinnse in bhur measc 5 bliana, dhéanfainn raic d'fhir ar bith a thiocfadh in bhur n-éadan. Chuir sé a lámha óga thart ar mhuineál gach fear acu ina dhuine agus ina dhuine. D'fhág sé slán ag a athair agus d'imigh an t-anam amach as a chorp óg álainn. Chaoin fir Uladh in aice lena ghallán cuimhneacháin. Agus ina onóir níor ligeadh aon lao a fhad lena bhó go ceann 3 lá. In ainneoin go gcomhairlíonn a bhean Eimhear do Chonnlaoch, nó do Chú Chulainn, gan Connlaoch a mharú, caithfidh Cú Chulainn a dhul chuige, mar deir sé go gcaithfidh sé onóir na nUltach a chosaint, is cuma más é a mhac féin é nó nach é. Now, killing your only child of 7 years old for the sake of the honour of the tribe appears to be a travesty of the heroic ideal, and a satire, perhaps, on that life when carried to extremes. So tá an chéad chuid den leabhar seo, Cú Uladh, bunaithe ar ábhar as an Táin agus ar scéalta eile fá Chú Chulainn agus laochra na Craoibhe Ruaidhe, macasamhail an scéil fá Chonn Laoch, nó fán Chraobh Uladh. Ach níl an tús sin fá mhac deirféar Chú Chulainn tógtha as fíor-thús na Tána, mar atá sé ins na sean-lámhscríbhinní. Sa Leabhar Laighneach, mar shampla, tá an comhrá cionnairte idir Ailill agus Méabh ag an tús. The beginning of the Táin in the Book of Leinster is the pillow talk between Ailill and Méabh. The pillow talk between Ailill and Méabh begins the Book of Leinster version of the story then. As they lie in bed, they discuss their respective wealth and properties, and Méabh discovers Ailill has a bull, the Findbhennach, the white-horned one, which she cannot match from her own herd. She is jealous and decides to get the brown bull of Cooley to match his, hence leading to the so-called Táin Bó Cúailnge or cattle raid of Cooley. The centrality of women in the person of Queen Maeve, the dominant female character in the story, appears immediately in this version. Many other strong and interesting women appear in other stories as they appear in Réamon's rendering in Cú Uladh. Maidir leis an darna cuid den leabhar le Réamonn, tá sin tógtha suas le scéal na Tána féin, an comhrac aonair idir Cú Chulainn agus a chara mór agus deartháir altrama Fear Dia san áireamh. Tá na mac deirféar, iad siúd na scéalta sin, na héachtaí sin a luaigh mé níos luaithe, tá siad sin le fáil ar ndóigh i scéal na Tána fosta. Ach tarlaíonn siad sa scéal sula ndéanann Méabh agus Ailill ionsaí ar Chúige Uladh agus ar Chuailnge. Sin an fáth a gcuireann Réamonn sa chéad chuid den leabhar iad. Tá scéal na comhraice le Fear Dia agus a bhás fíor-thragóideach, mar atá scéal bhás Chonn Laoch agus scéal bhás Chú Chulainn atá ins an tríú cuid den leabhar. I ndiaidh an cur síos ar bhás Chú Chulainn ins an tríú cuid den leabhar, tá liosta ann de phearsanra an scéil, de na logainmneacha is tábhachtaí agus de ghnéithe eile a bhaineann leis an saothar seo. Is cuidiú mhór iad seo don léitheoir agus teisneann siad Réamonn agus teisneann Réamonn go bhfuil mion-eolas aige ar na háiteacha a luaitear insa Táin agus i scéalta eile. Tá focal buíochais ann ag an deireadh, tá 152 leathanach ins an iomlán sa leabhar. Anois, téann scéal Chú Chulainn i bhfad siar, mar a chuala muid ansin ó Ursula, go dtí an seachtú céad nó an t-ochtú céad. Sin an chéad tréimhse mhór chruthaíochta insa scéalaíocht Ultach. Is é an dóú céad déag an dara tréimhse chruthaíochta, mar a chonaic muid tig an Leabhar Laighneach ón tréimhse sin. Rinneadh cuid de na scéalta a athscríobh insa tréimhse seo agus cumadh scéalta úra. And since we're here tonight in Mullach Bán, launching a book on Cú Chulainn by Réamonn Ó Ciaráin from Crossmaglen, we should remind ourselves that the third great period of creativity for the Ulster cycle occurred here in southeast Ulster. This is perhaps not surprising, as the events of the Táin, as you know, occur primarily in this area. Indeed, the surrounding countryside is steeped in the place names and mythologies of these great stories concerning Cú Chulainn and his companions. Bhí athbheochan spéise i gCú Chulainn agus i scéalta na Craoibhe Ruaidhe anseo ag deireadh an seachtú céad déag agus tús an ochtú céad déag nuair a cumadh scéalta nua Rúraíochta ar nós Tóraíocht Ghruaidhe Ghriansholais, Tóraíocht na hEilite, Eachtra na gCuradh agus cuid mhór scéaltaí eile. Tá sé ag teacht le traidisiún na háite seo, mar sin dó, gurb as an cheantar seo é Réamonn Ó Ciaráin a chum an t-údar na leabharthaí seo, na trí leabharthaí seo, Cú Uladh ina measc. Tá briseadh sa traidisiún ach tá leanúnachas ann fosta sa mhéid is go bhfuil Réamonn i ndiaidh teacht chun tosaigh. Tá leaganacha éagsúla den scéal ann, agus sé an leagan atá i Leabhar na hAoire, or The Book of Donnchadh, lámhscríbhinn a cuireadh le chéile ag tús an dóú céad déag, an ceann is sine atá ar marthain. Tá an leagan sin le fáil sa lámhscríbhinn Leabhar Buí Leacain chomh maith, ón cheathrú céad déag. Tugtar leagan 1 air sin. Tá leagan eile ann atá níos faide agus a bhfuil níos mó ábhair ann ar marthain chomh maith sa lámhscríbhinn a dtugtar an Leabhar Laighneach air ar labhair muid fá dtaobh de ar ball beag ansin. Tig sin ó lár an dóú céad déag. Tugtar leagan 2 air sin. Tá bearnaí agus athrá i leagan 1 ach tá sé soléite agus gearr-ghonta ó thaobh stíle dó. Tá leagan 2 níos foclaí agus níos ornáidí. Ní aistriúchán nua Gaeilge don Táin atá sa leabhar seo Réamoinn. Mar is léir ón teideal Cú Uladh agus ó theidil an dá leabhar eile, Laoch na Laochra agus Cú Chulainn Ulster's Greatest Hero, is é scéal Chú Chulainn a insíonn an t-údar. Mar a deir Antain Ó Coileáin Príomhfheidhmeannach Gael Linn sa nóta muinchille ag tús an leabhair, is siombail chumhachtach é Cú Chulainn don chrógacht agus don dílseacht, agus sé atá againn in Cú Uladh scéal a bheatha ó bhreith go bás. Ní ceart a bheith ag súil le haistriúchán iomlán focal ar fhocal den Táin ins an leabhar seo. ná ins na leabharthaí eile ach an oiread. Is é an cur chuige atá ag an údar, ag Réamonn, cuid de na scéalta a bhí ins an chéad leabhar a chur in oiriúint do léitheoirí óga agus don fhoghlaimeoir fásta. Sé sin, cuid de réamhscéalta na Tána maraon leis an Táin é féin. Leis sin a dhéanamh, b'éigean dó na scéalta a ghiortú agus in amantaí an teangaidh agus na habairtí a dhéanamh níos simplí le freastal ar an lucht léitheoireachta. Mar shampla, ní aistríonn sé na roscanna filíochta ins an Táin, agus amanta fágann sé rudaí ar lár agus cuireann píosaí isteach a mhíníonn an plota. Ní hionann baileach an cur chuige ins na leabhair seo le Réamoinn agus an cur chuige, cuirim i gcás, atá ag leithéidí Darach Ó Scolaí, a bhfuil aistriúchán agus athinsint dhílis den Táin tugtha aici bunaithe ar leagan 1 den chuid is mó, ach le codanna den scéal tógtha as an Leabhar Laighneach, macasamhail an comhrá cionn-airte ag an tús. Molaimid Darach go hard as a shaothar agus tá áthas orainn anois go bhfuil leaganacha maithe nua Gaeilge don dá chineál cur chuige ar fáil do léitheoirí Gaeilge an lae inniu. Mar a dúirt mé nuair a seoladh Laoch na Laochra, tá Réamonn dílis do spiorad na scéalta agus is minic a aistríonn sé an buntéacs go beacht. De réir mar is féidir liom a dhéanamh amach, leanann sé leagan 2 den Táin den chuid is mó ach go bhfuil áiteanna ann ina dtarraingíonn sé as leagan 1. Ainneoin gur leagan 2 atá á leanstan aige, tá an stíl simplí agus díreach den chuid is mó, ritheann na scéalta go breá réidh seolta agus níl siad ró-ornáideach. Tá bua na nádúrthachta ag Réamonn go speisialta i dtaca le comhrá dó. Tóg mar shampla an comhrá idir é féin agus idir Cú Chulainn agus an Mhór-Ríon, bandia na cogaíochta, a thig chuige i gcruth óigbhreá álainn. Éiríonn le Réamonn le foclaí simplí an greann sa sliocht seo a aimsiú. Cú Chulainn is exhausted when a young woman appears, he has been fighting the men of Ireland, Maeve's army, single-handedly for some period of time now, and is quite exhausted, has fallen asleep, is lying asleep, and this beautiful young woman appears and makes advances to him. And he tells her she's picked a bad time, basically. So we'll just read that. Uh, maybe, Raymond, have, we got, have I got the book? I have. How Raymond deals with that. Yeah. 81. Bun an leathanaigh ansin. So tá tá Cú Chulainn in éineacht lena charbadóir Laoi. Agus cluineann sé scairt, cluineann sé scréach san oíche a mhusclann é. Mhusclann sé de phreab é. Agus beartaíonn sé imeacht as an dainséar, nó leis an dainséar seo a sheachaint cibé rud atá ann. Tarlaíonn sé gurb í an bhean seo atá ann. D'imigh siad leo, mar sin, nó é féin, seo Réamonn anois, d'imigh siad leo gur casadh bean ina suí i gcarbad orthu. Bhí gruaig rua agus gúna dearg ar an bhean seo. Agus fallaing fhada a thit go talamh idir dha roth an charbaid. Ar a droim bhí sleá liath. C'ainm atá ort agus cad é atá uait? arsa Cú Chulainn. Is mé iníon Rí Buan, ar sise, agus tháinig mé le mo ghrá a thabhairt duit. Tá cluinste agam fá dtaobh de do chuid gaiscí. Bheadh tú droch-am, arsa Cú Chulainn. Nuair atá mé spíonta amach ag an chogadh seo, ní suim liom labhairt le mná. So I think Réamonn catches the atmosphere very well there in that translation. Ina theannta sin, ach oiread leis an scéalaíocht Ultach a cumadh in Oirialla sa tseachtú agus san ochtú céad déag, baineann Réamonn úsáid as foirmeacha agus leaganacha cainte de chuid Gaeilge Chúige Uladh, mar a dúirt Ursula, leithéidí, cuirim i gcás, ionsair, a thig chun tosaigh go measartha minic ins an áit go dtí, ionsair, ciolar chiot a dhéanamh de rud inteacht nach bhfaighidh tú ins na canúintí eile, agus foirmeacha eile nach iad. Tá an Ghaeilge, mar a dúirt mé roimhe seo, go breá beacht soléite, agus tugann an t-údar buíochas do Ghráinne Ní Ghilín, atá anseo linn anocht chomh maith, as an chuidiú a thug sí dó le beachtaíocht agus leibhéal na teangaidh a chinntiú. So maith thú a Ghráinne fosta. I dtaca anois leis an ealaín dó, tá mé ag tarraingt chun deiridh, ní chaithfidh sibh a bheith anseo rófhada. Níos faide mórán. Tá pictiúir agus íomhánna úr-nua déanta ag Dara ins sa leabhar seo. Iad dubh agus bán, nó dubh, bán agus dearg sa mhórchuid. Tá splais deirge ina mbunús. Tá an deirge seo ag teacht leis an téacs mar go bhfuil sliochtanna gairide dearga fríd an leabhar, má tá an leabhar agaibh b'fhéidir go bhfaca sibh sin. Le aird speisialta a tharraingt ar chodanna áirithe den téacs, leithéidí 'Feicim dearg, feicim cródhearg'. Tá íomhánna ildaite ann fosta atá cosúil leo sin ins na leabharthaí eile. Tá na híomhánna nua dubh agus bán agus dubh agus bán agus dearg iontach fóirsteanach don ábhar, ar aon dul leis an chur chuige a bhí ag Louis de Brócaí in Táin Thomas Kinsella. Tá cuid acu teibí neamhphearsanta ach tá siad uilig fuinniúil cumhachtach agus cuireann siad cor eile leis an scéal atá inste. Mar a deir de Brócaí ina nóta ar an ealaín i leabhar Kinsella, Any graphic accompaniment to a story which owes its existence to the memory and concern of a people over some 1200 years should decently be as impersonal as possible. The illustrations of early Celtic manuscripts express not personality but temperament. They provide not graphic comment on the text, but an extension of it. I think this can be said to apply to Dara's images in this work also. Molaim a chuid oibre go hard, cuireann na híomhánna go mór leis an leabhar álainn seo. Mar fhocal scoir, ba mhaith liom Réamonn a mholadh go láidir as an saothar atá déanta aige. Baineann an Táin agus na scéalta eile seo lena dhúiche féin anseo agus is léir go bhfuil grá mór aige don dúiche agus mion-eolas aige ar dhreach na tíre agus na logainmneacha agus na scéalta a bhaineann leis an cheantar. Is cinnte go spreagfaidh Cú Uladh an léitheoir óg agus go gcuirfidh sé le clú Chú Chulainn. Tá sé de phléisiúr agam mar sin an leabhar beag gleoite seo, Cú Chulainn, Cú Uladh, a sheoladh go hoifigiúil agus guím gach rath agus beannacht air. Maith thú, a Réamoinn agus a Dhara.